Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut pinnersapallassinnaaneq eqqartussavara. Uani ima paasikkusuppara uanga pisariaqartitsisorujussuugama, soorlu kiinara ataasiinnarmik unattuup qalipaateqannginnama aajuku aappalunnerit assigiinngitsullu. Taamaammat illit foundationertariaqanngikkuit iluanartorujussuuvutit, uanga kiinara ataasiinnanngortinniarukku kisianni tassa ulaperujussuaqqaarlunga. Taamaammat oqaluutigalunga pisussaariarama imaassinnaavoq takinerutallalaartoq. Aallaqqaammut primissuunga Rimmeliminngaanneersoq una Fit and Perfect Pro Primer nummer 2. Taanna cremitut inississavara. Kiinara tamaat. Orsupalittumik ameqarama uanga foundationissaguma sivisuumik kusanartikkusukkukku primertariaqarama. Taava panersarnerani utaqqiisaa isinniittut aamma primereersinnaavakka. Elfiminngaanneersoq una atorpara Mineral Eyeshadow Primer. Taava isinnut aamma tarngulluaannarlugu. Ataanullu. Taava suli panersarnerani MAC-iminngaanneersoq atoreersinnaavara aamma. Soft Ochre. Concealeritut basetut atortarpara taanna. Takusinnaava aappaluffeeruppaanga. Taava foundation atugassara ullumikkut Diorskin Forever. Killornianngilara una imaattortut. Neriullunga sivikitsunnguussasoq. Ullaakkut pinnersaraanni angumersiniaalluni, soorlu taamatut isikkorikkusukkuit ullaakkullu piffissaqarpiarneq. Taamaammat sukkalaartorujuuvoq. Eqqissiivillunga pinnersartarama. Foundationigassaanngikkuit minutserpaalunnik illit sipaarsinnaavutit. Igalaaq ammagami imaassinnaavoq tuluarpalaat tusaasaqattaarissi. Taava foundationereeriarama bronzeripallalaassuunga. Annertuallaanngikkaluamik. Taava singorsalaarlunga. Singorsaat aappaluartoq atussuara, uanga aappaluartumik singortarama, taamaammat Aappaluartoq atortarpara, illit qalipaatit nammineq ujarlugu misissorsinnaavat. Taava piareeruma Stay Matte Rimmeliminngaanneersoq. Arra, concealer puiulaaruap annikitsunnguamik isima ataa taaraarami. Taakku concealilaassavakka. Una atorpara Diorskin Nude Concealer. Dior atorlugu taamani. Dior kisimi atorlugit taamani imaattortussaallunga pisiaraara. Nalinginnaasumik Maybelline 24 Hour atortarpara. Taava isima ataanut atukkajunnerusarpara aamma Dream Lumi. Atukkakka atortariaqanngilasi, ilissi atorusutasi atorsinnaavasi. Aammappoq. Isima ataa qaammaallapput. Taava qallukka pipallassavakka. Qallusi ersarilluarpata aamma pisariaqanngilaq ilissinnut, uanga pisariaqartitsilaartorujussuugami isikkora. Taava atugassat tamarmik, uanga pinnersaatinik peqartorujussuugama atugassat tamarmik saavani ilereernikuuakka, soorlu innalerumaluunniit aaqqereersinnaapput. Taava ujaaserujussuartariaqarnanga. Taamaammat atisassat assigiinngitsullu piareereersinnaapput itiaartanngikkaanni. Imaluunniit sinnartuulissagaluaruit isikkorittariaqarlutillu. Piareeriiginnarsinnaavatit sinnartuulissagaluaruit atorusussinnaasatit. Taava una atussavara, L'Oréaliminngaanneersoq aappaluartoq isinnut. Taava aappaa highlightitut atussavara. Taava assaannanni tigoriarlugu. Taava qallunut atukkatit qillaraartuunnginnamik atorsinnaavatit sunaluunniit. Peqittarfigersarissaaq. Annertusariaqarpoq. Taava massakkut qaamasortaa highlightitut atussavara. Immaqalaannguaq. Taava qalluma ataani. Taavalu maanga. Isima aallartiffianullu. Sådan. Taava streg tigoriarlugu. Mascara tigoriarlugu una misilerarpara suli qanoq iginerlugu suli paasivinngilara. Mascarapallak. Nuuttuutallissaguit piilaaginnarlugu. Taava siggutit qanoq ittuusinnaappulluunniit. Immaqa uanga una atorusuppara. Immaqa lipglossilaarlunga. Clinique atussavara. Tassa ulluinnarni taama isikkuusinnaasoq takorloorpara. Ilissi pisariaqartitsinngikkussi assigiinngitsunik pisariaqanngilaq, tamakku aamma atornissaat qanoq soorlu ilai foundationertariaqanngivipput. Uanga foundationingassaajuaannarpara qalipaatikka assigiinnginnamik uanngaanniit uunga isigalugit. Taamaammat ilissi pisariaqartitassat atorlugit assigiinngitsut misilerarsinnaavasi ima ulapputigerujussuagassaanngitsut. Taamaasigusi piareereerlusi. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut. Bye.